Topa nang a tawntung hisak hi. Ka lungtang tuak nuam hi. Ka maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Ka lungtang tuak nuam hi. Ka maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Ka lungtang tuak nuam hi. Meigong tagahte na it bang it in, ka mangthangte na it bang it nuam hi. Na khut na khe kam le muk hi nuam hi. Na lungtang sung a thuk zong tel nuam hi. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Na maipha mu nuam hi. A dang lunggulh nei kei, a dang ka ut om kei. Na lungtang tuak nuam hi. Amen. Lasakna bangin Topa lungtang tuak khan, a tuak khan thei ciat in Topa nungak khat ciat thupha pia ta hen. Amen. Topa, kote tuak nop Topa. Na lungtang sung a thuk zong ka tel nuam hi, ka tuak nuam hi Topa. Na tate a thakin na hoih na tang dawn tuak ngiat ta in. Amen. I Topa pen a thuman Pasian, a hoih Pasian, a lamdang Pasian, a kikheng lai ngei lo Pasian ahih manin ah, a hoih Pasian cih tawh tua Topa hoihna min phat khawm to lai ni ei. Pasian kikhel ngei lo, na itna lian khen zaw hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na bang etna phel zaw hi lo. Na kumpi gam kilim ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong pia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hun teng na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Pasian kikhel ngei lo, na itna lian khen zaw hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zaw hi lo. Na kumpi gam kilim ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hun teng Na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi. Nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na minthang hi. Nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Halleluiah. Topa, leitung khempeuh Topa nangman na uk hi. A tawntung Topa nangmah hoih den tawntung hi. Tua a tawntung a hoih den tawntung Topa phatna pat piakpiakna zomto suak lai ding hi hang. Upna bukim hong pia Jehovah Pasian, itna tawh hong tom Jehovah Tsidkenu, hong ompih tawntung Jehovah Shammah, lungnopna Jehovah Shalom. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi ah hong kah Jehovah Ra'ah, gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa nite hong ci leh, Topa nite hong ci leh hih pa hi teh. Topa neite hong ci leh a nei hi teh. Topan bawl thei hong ci leh hih pa hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding thupha lampi ah hong kah Jehovah Ra'ah, gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topan dam Tandamte hong ci leh a dam hi teh. Topa'n haute hong ci leh a hau hi teh. Si ding nat ding lau, na pan hong gum hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuman lampi ah hong kah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa, Jehovah Nissi. Topa'n hihte hong ci leh hi pai teh. Topa'n hihte hong ci leh hi. Topa'n neite hong ci leh hi teh. Topa'n neite hong ci leh a nei hi teh. Topa'n bawl thei hong ci leh hi pah hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuman lampi ah hong kah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa, Jehovah Nissi. Topa'n damte hong ci leh dam hi teh. Topa'n damte hong ci leh a dam hi teh. Topa'n haute hong ci leh a hau hi teh. Si ding nat ding lau, na pan hong gum hi. Singlamteh tung hong thuaksak zo. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuman lampi ah hong kah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa, Jehovah Nissi. Hong hausak hi, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh. Hong damsak Pasian, Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuman lampi ah hong kah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa, Jehovah Nissi. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tunglam ka et to le, vantungpi ka mu a, mualdawn meilung kaite, vanmong bang ka mu a, ahi hang ka mu nai lo, gen zo lo in tam a, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Hih leitung bangmah lo, tungah na kaisak hi, sunin ni zanin kha, aksi pen tangsak hi, amaute a hun zui-in, kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a patna phatna le a tawpna, vanglian kut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah lian. Vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Tuipi thuk sung nangawn ah zong na kizen hi. Na thu sungah koisate damdam nong musak a, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian kut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian kut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian kut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw, kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a patna le a tawpna, vanglian kut in len, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah na lian. Topa, na khempeuhte nangma khut sung na len. A patna le tawpna nangmah na hi Topa. Hih thu ka ngaihsut ciangin Topa, nangmah bangzah takin lian na hiam. Tua hi a Topa, na hoihna, na liatna, na min kong phat hi Topa. Na hoihna zah in Topa, phatna pek pen nang pia zo kong, na min pahtawi zo kong Topa. Himah ta in Topa, nang a tawntung hoih tawntung hi. Kote tungah a tawntung na kicing tawntung hi Topa. Kote naute i Topa hoihna lungngai to khawm lai ding. Lungkia lametbei na om laitakin i Topa nusia lo hi. Mite nong pampai nong nawl khin in, nong nusia na om laitakin i Topa nang pampai tuan lo hi. I Topa nang nusia tuan lo hi. I Topa itna i tawh hong en den i Topa hi. Itna tawh kicing den, itna nei den i Topa hi. Lungsim kitam zanin, lungsim tamkhamin i Topa na zot nak leh i Topa pen muanhuai suangpi hi. I Topa na beuh nak leh i Topa muanhuai suangpi hi. Amen. Kong bel a ci tawh i Topa hoihna lungngai to suak lai ding hi hang. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawlvul ka nuntakna, vandai tuite hong puakin, pakpang a lawm ding nang no suaksak zel hi. Siavuante damsak zo lo. Siavuante damsak zo lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen hong geelsak. damsak hi. Siavuante damsak zaw lo. Natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Siavuante damsak zaw lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ciah le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ciah le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Ciah le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Amen. Amen. Lungmuang takin tawldamsak den tua i Topa hi. Lungkia lamet bek i om laitakin, i nuntakna sawl bang a vul laitakin, pak bang a ngetlawmsak i Topa hi. Amen. Siavuanten damsak zawh loh natnate Topan damsak lah lo hi. A kikhak lampite Topan hong lah lo hi. A beisa i nuntakna khempeuh hong zawhpih Topa hi. I mailam i nuntak ding khempeuh a hoih pen hong gelsak khin zo i Topa hi. Tua Topa phat ding kilawm hi. Topa, phatna le biakpiaknate, hih ciang nong tonpihnate hong lungdam ing ei Topa. Ka neih lai ka masuan uh ah nangman na deihna bangmah ka in la, ka zak ding thu le la khempeuh nangma minthanna hisak ngiat ta in. Thanem mite in thanak ngah nang suaksak in ci utin, Nazareth khuami Jesu Khrist min nangma kiangah hih thu tengteng kong ngen uh hi. Amen. Nuamtakin i tuna lam zuan kik ni. Halleluiah. Tuni cidam a hong kimusak kik Topan minthanna ngah ta hen. Nong damtek uh hia guai? Damtek maw taw. Tuni-in ah i maitai siusiaute i kimuh tak ciangin ah i kha no suah-in ah, nuam i sa mahmah. Topa phatna sungah zong, Topa nong ompih-in ah nopsaknate ngah i hih manin ah Topa tung lungdamna i ko hi. Tuni worship hong makaihte ahi zongin ah, musician-te ahi zongin ah i lungdam mahmah hi. Amaute hangin ah Topa sungah tuisuahna ngah in ah Topa tawh kinaina ngah i hih manin ah amaute zong Topa nong zatsak semsem ta hen. Worship-te khutbetna tawh pahtawi photphot dih ni ei guai. Halleluiah. Media-te ahi zongin ah, a munmun ah pan lai-in ah Topa adingin ah a sem mimal kim Topa nong zang semsem hen la, minthan nading hisak ngiat ta hen. Lai Siangtho simna khat hong nei ning ei. Philippi a lian 4, a neu 4. Topa sungah lungdam tawntung in om un. Khatvei ka hong gen kik in ah lungdam un. Khatvei hong sim lai ning. Philippi a lian 4, a neu 4. Topa sungah lungdam tawntung in om un. Khatvei ka hong gen kik in ah lungdam un. Tuni in ah eite tungah hih lai hong kikhak bangin ngaihsun in ah, i omna khempeuh ah biakinn sung bek ahi loin, sunin i nasepnate ahi zongin, zingsang kalin ahi zongin ah Topa tungah a lungdam zo tawntung dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le i hunte a banin paito ni in ah, tu-in ah Sunday School lamte thungetna tawh kha nuam i hih manin ah, tua lai-ah Sunday School thunget hong makaihsak ding, thungetsak dingin ah hih lai munah senior siapa Sia Cin No a cial hi ni. Amau Sunday School te tawh amau teng a sam pai hi ni leh. Vawle Sunday School sia teng le Sunday School naupang teng pai vawle, thungetna nei khawm ni maw? Lungdam hang ei, tun kha sawm kha. Sunday tuni tawh Sunday nih khawng bek a nei lai hi hangin ah kum bei kuan lam America ten autumn a cih fall singteh kiat hun, tua bang dan hun ah Topa Pasian Zogam in ah sikhiau phalbi mong Topa Pasian hong siksak ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tuni-in i Pasian kiangah Sunday School siate ahi zongin ah, naupangte ahi zong Topa kammal a sin nading ah Pasian kiangah apna nei khawm ni ei. Topa Pasian aw, ka lung uh dam ei Topa Pasian. 2025 dingin kha sawm kha bang Topa Pasian aw, nangman hong tuaksak in. Topa nipi thumna bang Topa nangman hong tonpih man lungdam ung ei. Tuni a nangma kammal a sin ding ka tanote uh Topa Pasian thupha hong piaksak ta in. Sunday School naupangte sungah Topa lungcimna om ta hen. Topa nangma thu lunggulhna, sakhi in luitui luang a lunggulh sialsial, luitui luang sialsial a ging a zak ciang a lunggulh mah bangin na thute Topa Pasian amaute sungah an bangin ne in a khol naupangte hong hisak ta in. A hilh ding sia siamahte hong Jesu min tawh Topa thupha ka pia uh hi. Gensiamna Topa a zaksa thute, a hilhsa thute amau adingin Topa no suahsak inla, an lim bangin Topa thupha hi ta hen. Jesu min tawh thupha pia in nangma khut ah kong ap kote hong biak Topa Jesu ka Pasian. Khai le guai, a banin ah sumpi donna lamah lut to pah ni in ah, sumpi donna thu ngetsak ding, sumpi apna hong neihsak dingin ah Upa Pi Pa Cial Hin in hong donsak dingin ah, Pa Khup Pi le Pa Khual Pu a cial hi ni maw? Tua sumpi don sungin ah thu zaksakna department tuamtuam pan zaksakna khempeuh a hong to suak pah hi ni leh. Kai le sumpite Topa kiangah apna nei ni. Hong it Jesu Topa ka Pasian, tuzan a si bangin Topa ka ihmutnate uh ah nangman hong cingkem in zingsang khuavak phate nong piak khit ciang nuntakna hute a kicin nong pia a, tuni tuhun laitakin na biakinn siangtho sungah Topa, tuni na pawlpi mite a neu a lian Topa nangman hong kaikhawm in nangmah phatna biakpiaknate nangman nong ompih man na tung lungdam thu kong ko hi. Topa nangma thupha ka sanna uh panin Topa piakkhiatna tuamtuamte sawma khat ahi zongin citpiakna tuamtuamte tuni na kaikhawm ding ka hih manun Topa nangman hih sumpite citpiakna tuamtuamte nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A piakhia mimal kim a zah tampi in Topa nangman thuksak bek tham loin hih ka kaikhop sumte uh Topa na minthanna na gamtang zai nadingin nangman hong zatsak in ci-in sumpite nangma khut ah apin thu kong ngen hi hong it Jesu Topa ka Pasian. Amen. Thuzaksak keng ding suak pah ning ei. I damte hiam maw guai? Damte khang mate, hih lam pawl dam hiam maw? Hih lam he lei dam hiam maw? dam o? Dam hang mate. Tuni in ah damna hong pia i Pasian, Pasian bel nak tam mahmah ei a pen, i Pasian, Nazareth khuami Jesu, hi ci ciat se ve. Jesu zong nak tam mahmah. Hi tuak in ahi zong a ei a pen, Nazareth khuami Jesu. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. Halleluiah. In, nung Sani ni, nung Nipi ni, mai Nipite kimu ni cih bangin ah tuni kimu kik thei ahih manin ah lungdam mahmah hi. Kal khat sung tawntung pakam mang cih dan le a sian auh tawng meuh mun tuamtuam ah kikhen in ah, kikhen hang a, sih theih man theihna, liam theih bai theihna omna kawmkal panin Topa in hong cingkem in ah tuni in ah ei teng Topa in hong kem takpi in ah hong musak, hong kimu kiksak ahih manin ah Topa tungah lungdam thu i ko hi. Thu zaksakna lamah hong pai ning in ah, Sani ni pan hong pan ning in, zan ni pen, Liazo nu le Pa Kam Mang kithuah lenlen ding i cih leh Pa Kam Mang zong lem lo ahih manin ah, Zo nu le siapa hi num veng aw mate. In amau gel kithuah ahih manin ah, kei zong lah kikhawm man het kei ngei guai. Lawmte cih dan le mopawi ti lele vei cih dan a, mopawi lamah va buai kha ka hih manin ah, zan ta kikhawm thei lo ka hih manin ah, bang teng gen na hi uh hiam bel nak thupi in mahmah in cin, lungdam mahmah hang ei. Topan Zo nu ahi zong, siapa ahi zong hong zatsak semsem ta hen. In tuni zong hun kem hong sepsak ahi, Pasian sang Topan zatsak semsem ta hen. Tua ciangin ah mai Sani ni, mai Sani ni Mai Sani ni khawl dih vo, ka hong la pak ning ei. Mangngilh vat kha. Inah mai Sani ni zong hih munah, ei vekin ah, kituah kik ni in, phatna biakpiakna nitak nei kik ding hang a, tua ciangin ah, mai Sani ni pen, hun kem dingin ah Lia Dim Cing le Sia Tung Pau amau gel hong kithuah dingin ah Jesu min tawh seh hang ei. In ka phone kong tawi toh loh sawt dih peuh mai guai. Ahi zongin ah Topa deihna ci ni in ah, tua ciang mai Nipi ni pen, Sunday School Department ten na khempeuh a vekin ah tavuan hong la ding uh ahih manin Sunday School ten tuni ei cih leh hong cih uh leh tu ding, ding ding cih leh ding ding amau cih bangbang hi ding a, Sunday School ten hih i biakinn decoration tuamtuam a hih nop uh leh zong amau cih bangbang le nek le dawn zong om ding hi, tua zong amau i hong piak bangbang, ne khawm ding hi hang. Tua nek le dawn ding pen, nek le dawn a sum bei teng khempeuh pen pawlpi in pia dingin ah, mai Nipi ciangin ah itna an kuang um khawm dingin ah, hih munah i vekin ah kimciat ding hanciam tek ni cih tua kigen nuam hi hang ei. Tua khit ciangin ah, nungai gensa mah bangin, Zomi Innkuan genvai pen kipiapia hi. Inah, a hun bei ma-in ah piak sawm ding hanciam tek ni cih tua teng thu zaksakna hi pakin cin, tua ciangin ah, a behlap dingin ah nung Friday ni a khangnote, thungetna mual ah cidam takin va pai thei uh ahih manin ah, lungdam mahmah hang ei. In amau nop a sak dan thu den khawng ciang hong gen diam bel thei hangin ahi zongin, kum khat a khat vei nih vei bang hi danin ah khangnote, kithutuakin, a vaihawmnate uh ken thupi sa ing. In hih kipumkhatna, omkhopna, kimawlkhopna, hih dan tuamtuam, thungetkhopna tuamtuam panin ah, khat le khat zong kimaingapna om a, khat le khat zong ki-itna om a, khat le khat zong kilemna om ahih manin ah hih pen thupi sa mahmah ing. I pawlpi le Topa minthan nading khangnote Topa in zatsak semsem ta hen. Tua teng hi pakin ci le lungdam ei. Halleluiah. Hun pha ngah kiksak zel in ah, cidam in ah ama biakbuk siangtho sung hong tonpih kik zel biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. In ah khangno lam pan kong zaksak dingin ahih leh, den a pada hong gen mah bangin ah, nung in ah khangnote picnic pai kawm in ah va kihel, kei bel va kihel thei lo in ah, geelna pen Topan thupha a hong pia hong thukimpih in ah, hon khat va pai thei in ah nakpi takin ah lungdam huai hi. Tua tengah zong, hong hawlsak ahih manin zong nakpi takin ah Pasian thangtuan nakpi tak lungdamna ko ung maw. Tua ciangin kei ka kihel theih loh hangin ah a tamzaw lawmte va kihel theih manin den ciangin ah, amau a nopsak dan mawtaw khawng koi ci, a koi dan cih maw. Ina Sianthang le Zonuten gen nop pua mah le hong gen hen la, pawlpi tungah zong nakpi takin ah mawtaw phal takin nong zatsak manun zong lungdamna thu hong ko ing. Tua ciang ken kong zaksak nop lai in ah, i lawmbawm maw, nunga lawmbawm a kidong pen na min uh hong om khin in ah a sum hong tung nai lo ahih manin ah tuate zong leiba si khi lo maw, leiba kisi khi lo in ah, zi nei nai lo, pasal nei nai lo peuhmah in ah nung kha ding i ci hi in ah tun kal khat kal nih kingak to lai in ah tu kal mai kal nong piak kei uh leh na inn uh hong kisik ta ding hi. Khangno lawmbawm na piak nop kei uh leh zi nei pasal nei un. A tawm a tam hi lo, kihel limlim ding cih tua. Min om le lan kei in ah a sum om lo ahih ciangah tua pen lem lo. No na om kei zaw a sum om le a lem hi zaw in ah. In bangbang hi zongin ah, a tawm a tam hi lo in ah, den a padal cih mah bang tua dan a piatang ahi zongin ah kipawlkhopna, lungsim kikawmkhopna hi. Tua sumte tawh zong bangmahpi i sem zo kei zongin ah, kemkem in tua khat veivei i en kik zel zongin ah, ci ahi zongin ah tua hi in cin ah, nakpi takin ah hanciam khawm lai ding hi hang cih hong gen nuam ing in ah, Sawmthangte, Zonute in zong amau a paina uh maw, amau i kimawlna tuamtuam ahi zongin, amau i hih dan tuamtuam a gen nop a mah le amau zong hong zasak leh cih, hun a pia to sawn hi lai nei khangno lam panin ah maw. Zani sani kikhop khit ciang ko Zonu tawh U Zung Mung kiang nangman Kei kong din theihna pen kei ut huang ding hi lo in ah maw, khangno makaite in ah, khangnote kipawlkhopna vai ah activity sep ding bawl ding tuamtuam nangman hong vaihawm in ci ahih ciang a, ken zong thu na mang pai in ah tua hang a hiah hong ding thei hi ngei maw. In ah, hih tengah ka ni uh maw, a kipat pan a tawp dong ka timetable khat uh hi in ah, zingsang nai 6 kim, 6 le minute 10 kim ah inn pan na pusuak in, Dallas pen 10 le lang kim ah na tung maw. In ah 11 pan 12 kikal pen In-N-Out Burger a ci in ah, naupangte duh mahmahna mun ah, thu kimang lua, naupangte thu kimang in ah, amau duh mahmahna mun ah, sun an le zing an gawm in ah maw, tua na ne khawm ung in ah, kei ciang 12 le lang pan in ah nai 3 kikal pen ka sep ding ka vai teng uh na hih thei hi ung. Tua khit ciangin ah, nitak nai 4 pawl ah, Prayer Mountain te a biakinn huang sung uh ah maw, tua tengah na pai phei in ah hun tomno khat bawl in ah, tua khit ciang nitak an ne in, nitak nai 6 kim ah Dallas pan in ah hong pusuak khia hi ung ei maw. In ah, Sawmthang cih man lua. Ko khangnote ka fellowship na uh i pawlpi mawtaw in zong lawppih lua in teng sa vanvan kia in nuam peuhmah hi. In ah tun, ka paina uh a vai tawmkhat video tawh en khawm ni maw. Ya, sun an nekna, thungetna tomno tawh na kipan thei hi ung ei maw. Hih tengah pen a group tawmtawm ta kikhenkhia in ah, Late 121 bulphuh a maw, Lai Siangtho simkhawm in ah thungetna group group ah na nei khawm hi ung. Tua khit ciangin ah, ka paina uh pen ganhing khawng zong na tam peuhmah in zawng khawng zong na mu ngei maw. Hih tengah Youth Fellowship tomno khat a nuam mahmah. Zola siam mahmah uh ngei ko zong. Lungkim lohna zong tampi tak om in ah, Dailuci nu zong a lungkim lo ahih ciangin minute 10 sung bang thu tampi tak tak i huan tak a. Hih game pen Mafia a cih game hi in ah, deklam tuktum zong galsawt phei a cih mah banga, u le nau, lawm le gual kikal kimuanlahna tampi tak ngom maw. Game vai interview na sum lo le siam tawng ngei maw hih pen. A sanna lamah kah toto ta. A tunglam ka tun uh ciang sang lua ahih ciangin a lawmten a gal et vawh le Chicago khawng, New York khawng le Paris khawng mu dan uh hi. Hih tengah mimal kim ko le ko a om in ah, Late 46 bulphuh a maw, ko le ko Lai Siangtho sim in ah thungetna hun na zang thei hi ung. Ya, a nuai lamah tung kik ta maw. Tua khit ciangin ah, man kizaih, group man kizaih in tua khit ciang Prayer Mountain te biakinn huang sungah na pai in ah hun tomno khat na zang thei hi ung. La thu ngen khawm in ah, tua khit ciangin ah gilvah takin ah nitak an zong na ne khawm thei hi ung. Ka man sitset uh ciang nitak nai 6 pawl khawngah inn lam hong ciah in nuamsa semsem hi ung. Amen. Naupangten Pasian a itna uh le Pasian a lunggulhna uh pen mu semsem in ah tha na ngah mahmah in ah thupi na sa mahmah ing ei maw. Sepna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Kician mahmah i mata uai khangnote kithuahkhopnate Topa in ah kipumkhatna hong hisak semsem hen la, mailam ah zong hih bangin ah kithuahkhawm in ah lawmta semsem dingin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen o. Khai le guai, tu-in ah teci panna lamah lut to ni in ah Topa hoihna kammal a pulak nuamte a dingin ah hun tomno khat hong pak ni maw? Om diam? Om kei a leh, om lo maw le? Om kei a leh, huam thungetna lamah pai ni in ah, huam thungetna hong makaih dingin ah Sia Tung Pau a cial hi ni in ah, aman a kaihkhop tawh, a thunget tawh, a vekpi in hong zom to le maw? Amah Jesu min tawh a sam pai hi ni le. Lungdam hang e, khangnote kihelnate zong kei bang a ut peuhmah hi ing hi in ah, khangno leng va pai lian ning in ah, nakpi takin thangah huai sa ing e. Topa in ah, thungetna sungah helnop pak khawng om dia? Lungdam hang. pen teng tawh tai tukem khong ka ut loh tua hi ve. Bang lo khat e tu teng tawh hi na. Tuna tukem i cih pen a hat pen teng a tai hanga a hat lo pen teng ngak kul i cih cih pen tua e. Jacob lungsim i cih pen tua hi na. A hat lo pen a hat teng pai ni ci leh a hat lo teng in thuak di ve. Tua i tak ciang a hat lo pente na dongah tua banga ahi pen ka nu i kammal pen thupi sa hi. Hih lai pana i gen ciang a gen, i gen ciang ahi ziau hanga a kualam ding taktak hi leh baih lo ding e. Ahi cianga bang lo khat hong hi takpi leh kei hi a cih khat mihing hi cianga maw. A si pah hi leng a tawpna phamawh lo ve. Bang lo khat dina khut khat i khe khat tawng leh cih khawng mihing lam bang pana ngaihsutna tampi tak lut di ve. Kawlgam pen amah galkap ki-ukna hi mawk ahih ciangah na kem vo ci kihem kei takpi leh ahi zan khat thu ah zong a piang thei takpi mah tawh. Tua ahih maninah tu laitak tua amau zong ei nuamtaka ihmu a zingsang bang khang malianga i om hanga amau suna zana zong ihmu thei lo ding tu laitak pen a haksa mahmah. Tun amau ni khat bek a thuak hi nawn kei, a kum 3 bang kum 4 kim bang a thuakna ahih maninah hehpihhuai mahmah hi. Mah tawh hehpihhuai mahmah, hehpihhuai sa hi. Tua pen midang hi lo, i mipih, i unau, i sanggam, i nu i pate. Tua laitak pen tua muna a thuak zo pen khitui tawh bangtan bek a na thuak uh. Suna zana a ihmut loh hun uh saupi a na om khin hinah. Tuninah eite nuamtakin ngilzilzial in hih lai munah Topa phatinah mawtaw hoih pen tawh Topa biakinn painah mawtaw hoih pen tawh nasem pai-in innah i duh pen an ne in i om laitakin puan hoih pen i deih pen puan i silh laitakin i gamah i pianpih i nu i pa i unau i sanggam i mipih i sapih upna suai sanggamte i Zo mipih tampi takte kum tampi khitui tawh a na thuaknate uh tuninah, tuni bang tuni Topa kiangah i huh theih a dang bangmah om ken. Topa aw, tu laitakin ka gam uh haksatna nangman na thei hi. Kilemna kumpi nangmah hi teh. Tunin daihna a pia thei Topa nangmah hi teh. Tunin bangtan vei Topa hong thuaksak lai ding na hiam? Ka mawhna uh ei le zong Topa ka mawhna panun ka mawhna uh hong maisak inla tunin ka gam uh, ka lungkhamnate uh, ka gam uh haksatna, ka mipihte uh gentheihna panin nangman Topa tunin suahtakna hong pia inla ka gam uh daihna hong pia in cinah Topa zahtakna tawh dingto khawm ni inah ei phawk bangbang inah thungetna i lungsim khempeuh thungetna tuninah neihsak ding hi a, i gam i haksatna pen sawt mahmah ta hi. Tuninah amaute adinginah a ihmu thei lote tu laitak banga dena i zak mah tawh pute hanginah tuninah i lungsimah i mitkha bawl dih hanga i inn i lo nusia dih, i neihsate nusia a, i gante nusia a paikhia ding cih ngaihsun lehang lungneu huai mahmah hi. Tua ahih manin Topa bek mah in na khempeuh hih thei dena khangnote i Lai Siangtho bulphuh mah tawh Late 121, keimah in mual tung lamah ka ento a, keima huhna koi lai pan hong pai ding hiam? Midangte kiang pan hong pai ding hi lo. Van le lei a bawl Topa kiang pan keima huhnate hong pai ding hi. Halleluiah. Eite huhna hong pai ding pen Topa kiang bek pan ahih manin tuninah i lungsim takpi tawh amaute adingin thu ngetsak ni. Hih tenna gam zong kum dang bang nawn kei inah tuna zong mah tawh government shutdown pen tuna sawt simsim tan kha khat sung bang hong lut ding hi ta mah tawh. Tuate zong hih gam zong leitung pen a munmun a gamgamah a siat cihtaka sia ahih manin tuate khempeuh zong thungetna i phawk bangbang thungetna helto ni maw lei vekpi in thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdamin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Nangma hoihna, nangma itna le na hehpihna in tuni ciang nangman na tate nong tuam a, aw Topa ka nuntaknate uh Topa nangman nong bawl a, aw Topa nangma hoihna, nangma itna hang bekin tuni ciang Topa a nungta thei ka hi uh hi. Hoihna le minthanna khempeuh nangma a hi Topa. Aw Topa van le lei a bawl Topa nangmah na hi hi. Kote nuntakna hong bawl Topa nangmah na hi hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A vanglian Jesu Topa ka Pasian. Aw Topa nangma hoihna in tuni ciang nangman nong tuam a nong makaih nong kalsuanpih hi. Ka nuntaknate uh Topa nangma khut sungah om hi. Aw Topa dena hong kipulak thute Topa nangman na za hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam uh. Aw tu laitakin ka gam uh ah Topa dena hong ka thute bahbah. Aw Topa Kawlgamah Topa, aw Topa ka nu ka pate uh, ka pianpih ka sanggamte uh, ka mipih ka sapih Zo mipihte Topa, aw Topa Kawlgam Topa buaina hangin, aw Topa kum tampi tak Topa thuakin, aw Topa an duh gilkialna zong thuakin, aw Topa inn hoih pipi tampi tak om hi. Aw Topa, puan nei lo tampi tak om hi. Aw Topa, an duh gilkial tampi tak om hi. Aw Topa, lungkham le mangbang a om Topa, ka mipihte uh haksatna nangman tuni Topa, nangma kiangah Topa kong puak uh hi. Tuni Topa, kote in ko Topa, ka zak uh hangin bangmah ka huh zo kei uh, ka panpih zo bangmah om kei Topa. Nangman Topa, kilemna kumpi nangmah na hi hi. Van le lei a bawl Topa, aw Topa, kote huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Topa, van le lei a bawl Topa, nangma kiang bek panin kote huhna hong pai ding hi. Tuni Topa, nangman ka gam uh Topa, nangman hong damsak inla, aw Topa, nangman, aw, tu laitakin, aw Topa, ka kap lamte in ah, aw Topa, mipi khempeuh kihemkhia ding Topa sawlna, Topa, nangman hong kepsak in. Na tate nangman Topa, thauvui thautang lak panin nangman hong kepsak in. Migilo tuamtuamte panin nangman hong kepsak inla, na hoihna tawh nangman hong tuam, na bitna tawh nangman Topa, na tate mimal khat ciat Topa, nangman hong kepsak in ci-in nangma hehpihna kong ngen uh hi. Om nading a kitangsam na tate, nangman a om nading inn hong piaksak inla, a om omna munah Topa, na bitna tawh nangman Topa, hong kepsak ta in. Aw Topa, ka gam mahmah uh Topa, nangman hong damsak in. Na hoihna tawh nangman hong tuam inla, a lamdang Topa, Kawlgam bup ah Topa, lamdang khanlawhna nangman hong tungsak inla, daihna nangman hong piangsak ta in. Topa, nangma nasem Topa, ka siate uh zong, aw Topa, a hat pen tawh ton mah bangin a hat lo pen Topa, aw Topa, amau zong Topa, mihing ahih manin lau mahmah ding hi. Aw Topa, a hat lo pen nangma hangin Topa, thuak ding a om leh zong Topa, a thuak ngam ding Topa, nangman na tate, tu laitak Topa, den a ka zak uh thute mah bang Topa, Sia Cinte a kipan Topa, ka mipih Topa, ka sapih, aw Topa, nangma nasem Topa, ka siate uh a kipan nangman na ompih in, na bitna tawh nangman hong kepsak in ci-in nangma kiangah thu kong ngen uh hi. Aw Topa, dam lo na tate damna thupha hong piaksak in. Lungkham le mangbang a om Topa, nangman na tate a om omna munah nangman hong kepsak inla, aw Topa, thauvui thautang le, aw Topa, migilote tawh nangman hong kipelhsak in. Na hoihna tawh nangman kiang, aw Topa, nong kepsak ding utin nangma kiangah thu kong ngen uh hi. Topa, zato inn sungah om Topa, dam lote nangman Topa, damna thupha hong piaksak in. Aw Topa, lungkham mite lungnopna hong piaksak in. Aw Topa, nangman pilna zong na tate, pilna zonnate ah nangman thupha hong piaksak in. Aw Topa, lungsim suakta lo mite lungsim suahtakna hong piaksak ta in. Aw Topa, nangman na hoihna tawh nangman hong tuam inla, aw Topa, taksa Topa, thanem mite taksa lamah Topa, thahatna hong piakkiksak ta in. Aw Topa, nangman Topa, nasepna hang tawh ahi zong, aw Topa, state tuamtuam ah nasemna hang tawh ahi zong, tuni hong kihel thei lote ahi zong, a om omna mun ciatah Topa, kote tawh kiban nangman thupha hong piaksak ta in. Topa, hih ka tenna gam uh zong nangman thupha hong piaksak in, kumpite thupha hong piaksak in. Aw Topa, nangman Topa, state galvana khempeuh nangman thupha hong piaksak inla, aw Topa, khat le khat Topa, aw Topa, kithutuah lohna hangin, aw Topa, vai tampi tak Topa, zum tampi tak kikhak hi mah taleh, aw Topa, nangman hong lemtuah kik inla, aw Topa, a sawt lo Topa, zumte zong hong kihon kik theihna nangma kiangah thu kong ngen uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, aw Topa, gam khat le gam khat kizopna khempeuh nangman, aw Topa, kitatsa khempeuh Topa, nangman hong peh kik ta in. Na hoihna tawh nangman hong tuam inla, aw Topa, nangma hoihna suah na tate, aw Topa, gam khat le gam khat sungah Topa, kumpi khat le kumpi khat sungah Topa, a lamdangin Topa, ki-itna kilemna nangman Topa, thupha hong pia kik ta in. Topa, nangma hoihna tawh nangman tuni Topa, na pawlpi ah, aw Topa, tu laitak Topa, aw Topa, dam lote nangman damna thupha hong piaksak in. Sanggampa Dal Mung zong ka phawk uh hi. Aw Topa, a omna munah nangman hong kepsak inla, aw Topa, nangman a sawt loin, aw Topa, nangmah kong phat khop theih dong Topa, nangman a vai khempeuh nangman hong phelsak inla, nangman Topa, nangmah kong phat khop dong uh Topa, buaina nawkkhaknate uh la nangman hong gualzawhpih ta in. Topa, pilna zong naupangte zong, aw Topa, ni khat khit ni khat, aw Topa, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat Topa, nangman, aw Topa, nong kepsak a, tuni ciang Topa, pilna zonnate ah sangkahna khempeuh nangman gualzawhna nong piaksaknate lungdam ung. Tua mah bang Topa, nasemte zong ka nasepna mun ciat uh ah, inn ngakte ka inn ngakna mun ciat uh ah, ahi zong Topa, nangman ka hihna bangkim ah nangma kha tha bek tawh tuni ciang ma a tunte ka hi uh hi. Aw Topa, kote huhna ahih leh Topa, khat veivei ciang mi kiang pan ka lamen uh a, aw Topa, khat veivei ciang Topa, ka lawm ka gual uh kiang pan ka lamen kha uh hi. Topa, nangman na kammal sungah na ci hi. Kote Huhna pen nangma kiang bek pan Topa hong pai ahihnate tuni-in Topa na tate mimal khat ciat tua nangman hong phawksak ta in. Topa na hoihna tawh nangman hong tuam a, nangma sua nuamsa in leitung ka nuntak sungun, aw Topa ka nasep uh ciang, inn ka ngak uh ciang, aw Topa lam ka pai uh ciang ahi zong ka itna khempeuh ah Topa nangmah hong phawk le nangmah itna thute bek a lungngaingai na tate nangman hong hisak ta in. Topa nangma hoihna sungah Topa nuam a sa, aw Topa a lungdam thei na tate, aw Topa dena ka zak uh thute mah bang, aw Topa midang hi lo a, aw Topa ka mipih ka sapihte mah, tuni-in Topa kote hih lai munah a pil pen, a siam pen le a thei pen ka hi kei uh a, tuni-in Topa nuamtakin Topa hih lai munah Topa nangmah kong phat theihna uh, nangmah itna, nangmah hehpihna hang bek ahihnate tuni-in Topa mimal khat, kei a kipan mimal khat ciat na Topa a thakin nangma itnate hong phawk siamsak ta in. Nangma tua lungdam a ko zo tawntung na tate hong hisak ta in. Aw Topa bangbang hong piang ta leh Topa, aw Topa a lungdam zo, a lungdam thei na tate hong hisak ta in. Na hoihna tawh nangman hong tuam in. Aw Topa leitungah ahih leh Topa, aw Topa ka kisap uh bei ngei kenteh. Aw Topa pil leng Topa, aw Topa kideihto, kideihto ding hi Topa. Aw a masa penah Topa nong piak zahzah tawh lungdam hong ko zo na tate hong hisak ta in. Na hoihna tawh nangman hong tuam in. A sawt lo in Topa, aw Christmas te, kum thakte hong tung ding hi. Tuate ah zong Topa nangman unau sanggamte, pawlpi mite, ko tawh kisai kha khempeuh ahi zong ka om omna mun ciat uh ah Topa, aw Topa dahna lungkhamnate om loin hong tung ding Christmas te, kum thakte Topa nuamtakin a zangkim thei ciat ding nangman thupha hong pia ta in. Nangma kiangah Topa kong ap uh hi. Topa lungdam ung. Den ciangin Topa ka zak ding uh, nangma kammal tawh Topa tha hong pia ding ka siapa uh muk le kam tungtawn panin tuni-in Topa ko ading kisam na sak thu le kammalte nangman Topa na tapa muk le kam tungtawn panin nangman thu hong gen khia in cin. Min manpha bel Nazareth mi Jesu nangma khut sungah nong ompihna sate lungdam ko in ka maingat uh hun le vai khempeuh apin thu kong ngen a nungta Jesu ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam e, tu kik ni. Khatvei ding kik leuleu dia guai. Khatvei ding kik leuleu ni in ah, tuni in ah Topa kammal tawh hatthotna hong pia ding siapa sam nuam i hih manin ah, siapa le a zang ding Kha Siangtho i muahna in ah Halleluiah sagih vei ci zeizai ni in ah, tu khit takte siapa tawp dong hun a ap to hi ni ei le. Hai le, i kiging nai hiam? Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Nuam taktakin na tu kik vo le maw? Nuam takin tu kik vo. Tuni pen lam lam om kei in ah thu lamah Topa Pasian hun nuam taka ut tantak zang dia Topan khuan hong pia in. Topa Jesu in ah i vai ding khempeuh pen bangbang ahi zongin ah a hoih zaw lam in ah hong gelsak tawntung hi. Zan nitakin ko ai thei teng guah zong zu lawmlawm in ah ngaihsut het lopi in ah ahi zong ai thei teng na kikhawm in ah kamtuam a thupitna tuh na gen ung ei. Kamtuam neih lo a phatmawhna, Korintu masa lian 14 tang 1 pan tang 3. Kamtuam tawh thu a gen mi in ah ama pau kuamah na theih loh hangin Pasian tawh thuthuk gen ahi cih bulphuh in ah hun tomno khat zan in ah na na zang ung ei. Hunte nuam mahmah ei. Tuni in ah hun khenna zong tu kum a ding in ah a tawpna hi. Mai kha sungah lah Thanksgiving kha hi ta ahih man lungdam koh kha ding hi in ah hun khenna tawm kha zom nuam lai hang in. Tuni a Lai Siangtho bulphuh ding in ah PowerPoint lam zong hi en aw le, first page maw, khatna maw. Lai Siangtho bulphuh ding in ah Hebru a lian 2 a neu 3. Hebru a lian 2 a neu 3. Tua ahih manin a thupi mahmah hotkhiatna thudon loin i om leh suahtak theihna ding, suahtak theih ngei loh ding ahi hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong kigen leuleu uh hi. A thupi mahmah gupkhiatna Lai Siangthote masate ah a lian mahmah gupna thu don loin om leng mawhna dan tawh bangci-in i kipelh thei diam? Hotkhiatna thu don loin om leng thupi mahmah mihingte adingin cih thu hi. Tuni in ah Pasian in ei nuntakna sungah halleluiah cih vatvat ding tam om khol lo dia. Ahi zongin ah a kisam le i tuahkhak thu le i tuahsa thute ah gunkhenna kici pen kisam in ah zong kigen zokzok khol lo ahih manin ah tuni in ah i Pasian mihingte bangci bangin ah eite hong kalsuanpih a, leitung piancil pan mihingte koici danin ah hong kalsuanpih hiam cih maw, tuni in ah gunkhenna khatna, page khatna hong hih o leh, PowerPoint lam panin ah Piancil panin ah, Piancil a lian 1 pan a neu 10na ciang pen Lai Siangtho siam a kiciten tuat thei lo in ah, Abraham panin ah BC 2000, 1900, 2000 cih bangin a kiciamteh in ah, Piancil a kici hun pen sang pai lua in ah kituat thei vet lo in ah, tua bang danin ah om hi. Hih lai-ah maw, hih lai-ah i gennop, den ciang i gennop pen bang gen nuam hiam cih leh, hih lai-ah kham lukhu nam nga gen nuam in, gimna kici bel kum thum le lang hih lai-ah khatvei in gen khin hang in ah, den ciang hih laitak tawh khawl ni a, hih lai tawh. Hih Piancil a kici pen Adam i pian mah Piancil a kici pen leitung thukante in, secular ten ah leitung Piancil a kici pen kum million 5 sang a tamzaw pai khin ding hi ci-in a gen a. Ei Lai Siangtho ah hih i Holy Bible te a tawpna lam en le uh cin, Piancil BC cih bangin kuamah kua takhang Lai Siangtho pilte na ciamteh ngam loin, hih ciang bekah BC ci-a na kiat ciuciau ve. Tua ahih manin hih mite pen na khansawt mahmah mah in, Adam-te kum 800 val, kum 900, Methuselah bang kum 969 in hih Piancil hun sungin na kigen thei lo. Ahi zongin ah Judah laikhak a lian 1 tang 14na, Adam panin ah Enok a kici pen khang sagihna hi cih na kimu kiau ahi ve. Hih mite khang pen kum tul nawlnawl, kum 4000 bek a nungta om kei in, kum tul kimkim nungta ahih manin ah Lai Siangtho siam theology te in ah hih pen a kitheih cian loh hun, kum kitheih, kitel cian loh hun ci-in ah na ciamteh ngam peuhmah lo in ah, mihingte pen hih sungah damsawt mahmah in ah Piancil a lian 1 panin ah a neu 10 sung pen mipilte in na tuat ngam lo in, zong na hat ngam lo hi a kum. Leitung Piancil, tuni a kipan Adam panin ah, ci-in Adam panin ah tua i dinmun sangin ah hih pen a sawt zaw dingin ah mipilte in ah na gen uh hi. Bang hiam cih leh khang khat a kici pen Adam khang hun dongin ah kum 800 kimkim, sorry, Noah khang dongin kum 800 kimkim na nungta ahih manin ah, kum a kitel cian loh hun cih bangin ah Lai Siangtho siamte in, Lai Siangtho Holy Bible tawpna lamah en le uh cin, tu lai-ah kum a kitel cian loh hun ci-in ah kihat a, Piancil 1 panin 10 kikal pen mite damsawt mahmah hun in ah, damsawt mahmah hun in ah a kum pen leitung Lai Siangtho siamte in na ciamteh ngam lo hi. Abraham BC 2000 in ah Kaldean gam Ur khua pan BC 2000 hun pawl in ah taikhia ci-in Abraham pen BC 2000 Jesu ci-a mipilte in a ciapteh pen hih bangin ah hih suk hi. Hihte pen nung in ah zong i gen khit banah hih panin ah Topa Jesu hong pian dong ci ni ei, kum 2000 in ah Lai Siangtho siamte in Lai Siangtho tawpna lamah zong na kici hi pah in, hih sung pen kum 2000 a Jesu pian le Abraham pian ama hun Pasian in a sap hun pen kum 2000 in ci-in ah hangsan takin ah Lai Siangtho siamte in na ciamteh. Ei hang hih hunte pen kum sawt lua mahmah ahih manin ah a kitel cian loh hun ci-in ah, hih hunte pen bang hiam cih leh hih lai-ah gupna ngah lo, den ah a lian mahmah gupna thu don loin om leng mawhna dan tawh bangci-in kipelh thei diam ci hi. Hih lai sungah gupna ngah loh, lei piancil panin ah gupna ngah loh misite pen koi ah hong thokik diam cih leh Daniel a lian 12 a neu 1na sungah pai phei suak in ah, tho dek peuhmah lo, pengkul a kitum hang amau thawh nading peuhmah hi lo. Rapture mah amau thawh nading peuhmah hi lo. Pai phei suak in ah, hih laitakah kum tul manna a bei khit diudeu tak ciang hih hong kahto tokhum kangmai thukhenna ah hih gupna ngah lote kha pen hiah tawntung hell meilipi sungah hong kikhiasuk ding a, tua bang Lai Siangtho in na hilh cian hi. Tuni in ah bang hiam cih leh ei hun pen tu laitakin tu hun laitak pawlpi hun kici in ah rapture hun ma in ah hih lai-ah rapture i mai-ah i masuan ding hi. Rapture pen mi tampi tak, Khristian tampi takin uk le i lawp mahmah thu in ah zong i ngaklah thu hi. Tu laitak i dinmun pen hih pawlpi hun in ah ahi zong nunga Lazarus le sumaupa pen i theih pak ding in ah tua tangthu peuhmah pen mi khat si in ah tu laitak bang Tulsa mi si khat nei veng maw? Tu zingsang a si khat. Tu laitak a si vui liante pen a kha peuhmah om lo hi. Pengkul hi a, rapture hun tak ciang thokik pan hi. Kha peuhmah nei lo hi. Phawk theihna peuhmah nei nawn lo hi cih pen pawlpi Jehovah Witness te le i sanggam SDA te, SDA te hih pawlpi nih in siangtakin um peuhmah lo a, hih ciang bekah kituak kik hi hang. En ahih leh hih United Pentecostal Church in ah tu laitaka misite zong gupna ngah dingte mun nuamah pai a, gupna ngah lo dingte Hades, Gehenna kici gawtmun ah pai hi. Lazarus le sumaupa sih uh ciangin ah a tunna tuak dia pai mah bang ci en um hi hang. Tua tawh kizui in tuate bel i gensa ci ni in ah, tua ahih manin hih lai-ah gupna ngah lote kha pen Lai Siangtho in ah lei piancil a kipan Daniel lian 12 a neu 1 ah leitung piancil a kipan a gimthuak mite kha tawntungah gimna ngah dingin hong thokik hi. Hih mun santakah Mangmuhna lian 20 a neu 11 ah na gen kikin Lai Siangtho lui-ah Daniel lian 12:1 ah hih bangin ah leitung piancil pana gupna ngah lote kha paisuk paisuk dingin ah hiah leitung tawpna hell sungah tunna dingah tua bang thokik pan ding hi ci-in Lai Siangtho in a gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kong kalkhak nop pak nuam ah dena kong gen Lai Siangtho, Topa Jesu a sih laitakin si hiam, a kha pen phawk nawn lo hiam cih pen phawk nawn lo hi. Jesu pen lei sungah kivui laitakin ah a kha zong om tuan loin amah pen a pumpi tawh tu bangin ihmu cip hi cih pen pawlpi, dena kong gen pawlpite in amau a kha om thei nawn lo dia tuat hi. Peter laikhak masa sungah, Peter laikhakna sungah hih bangin ah Topa Jesu a kivui laitak thu hih bangin ah Peter laikhak masa sungah na gen ahih manin ah hong sim ding hi. Peter laikhak masa sungah hih bangin ah na gen hi. A Lai Siangtho mahmah in hong sim ning ei maw. Peter laikhak masa a lian 2 a neu 18 ah. Peter laikhak masa a lian 2 a neu 18 ah, mite in ama leitung pumpi that a, ahi zong Pasian in kha nuntakna pia hi. Tua kha tawh va pai-in thongkia in a om khate kiangah a va gen, thuhilh a va gen hi. Tua lai-ah ahi, Peter laikhak masa a lian 4 a neu 8 ah i et tak, a neu 6 ah i et tak ciangin ah, Peter, tua kong sim kik na ding, Peter laikhak masa a lian 4 a neu 6 ah hong sim kik ning ei. Leitung nuntakna uh ah Pasian in thukhen a khitte hangin a kha nuntakna uh Pasian mah bangin a nuntak theihna dingin misisate kiangah Khrist in lungdamna thu va hilh hi, cih pen i Lai Siangtho in hih laitak a sisate kha, hih laitak a sisate kha tampi tak i theih pak ding ah, Topa Jesu a pian laitak a Herod kumpipa in ah naungek khempeuh, kum 2 nuaisiah pasal no khempeuh that hi ven maw, mai i tangko ding hi, mai kha kik ah. Jesu hangah a si naupang ama hang ahi ve. Topa Jesu leitungah hong pai ding a cih ciangah Herod in ka bia nuam ci, mipilpite tungtawn a bia nuam peuhmah lo, amah that nuam ahih ciangah naungek kum pasal no kum 2 nuaisiah khempeuh that mangin, Lai Siangtho siamte genna, hih laitak a lei piancil pan ahi zong a sisa mite kiangah Jesu lei sungah kivui laitakin ah Amah sia kiphum cipa bangmah kha le mui nei lo. Khalang ci om kha le mui nei lo ah om hiam cih leh om peuhmah lo in ah, Peter laikhak sungah tua kong simna gel ah thungkia a om khate kiangah, tua ahih kei leh kong sim kik in ah, a sisa khate kiangah tua ama kha mahmah tawh mite kiangah va pai-in thu va hilh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasep pen a lamdangpi hi. Jesu nungzuihna hangin, Jesu pianna hangin, tua ahih kei leh piancil pana Jesu mai a mu kiaukiau hanga si pawlkhat zong, Abraham Pasian mai a mu kiaukiau kha a si tap tampi tak om ahi ve. A hun zui-a gupkhiatna, a lian mahmah gupkhiatna thu don loin om lecin mawhna dan tawh bangci na kipelh thei ding hiam? Pasian a thudon veve a, a si mi tak, ama hun zui-in Jesu pian ma zong tampi tak na om hi. Tuate kiangah le thungkia lei sunga gupna ngah lo a site kiang na lengah Jesu leinuai-ah kiphum laitakin misite khua, tua ahih kei leh misite kiangah thu va hilh hi ci. I kha pen sisuak lo hi ci hong kitheisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu laitak gupkhiatna hunah eite in zong a thaka tuni in ah i Pasian pen i thuklut mahmah ding thupi hi ci hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah hih laitakah misite kiangah i Topa Jesu a kivui, Kalvari mual tungah si-in kivui in a thawhkik. Hih ni thum sung lei sungah a kivui laitakin misite kiangah gupna thu va gen hi. Tuni theih pak ding Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhai hun lian laitakin leitungah zin lingin, bang hiam maw, kek kia-in, khim zingin, a hiang suangpite kitam in ah, a sisa mi siangthote kici ven maw? A sisa mi siangthote hong thokik in ah khuapi siangtho a lut hi cih pen Mate a lian 27 ah kimu ahi ve. Hih lai-ah. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama pian ma site ahi zong, ama hanga site ahi zong, tun baptize zawh hang bang pen ama hanga si ahi ve. Ama nungzui-a si ci ni maw? Ama hanga si thum, ama pian ma thum mi tampi tak, ama nungzui-a thum mi tak, a kilawm lo a si tampi tak zong a omte banah a sisa gupna leinuai-ah a omte kiangah tu zan thum sung leinuai-ah a kiphum laitakin cihnopna i gennopna bulpi in tu laitaka mihing pen a sih ciangin ah a luang le a kha kiphum khawm loin a leitung pumpi leivui khal pen a leibuk pen lei khul khan a kiphum hangin ah a kha khat pen gupna ngah le ngah kei le nungta hi cih pen Abraham le, sorry, Lazarus le sumaupa dinmun ah tua hong kimu theisak a gen nuam hi hang ei. Tua man Jesu pen a kiphum laitakin thungkia om khate kiangah gupna thu, lungdamna thu a sisate kiangah va hilh hi ci hi. Tuni in ah a thak a phawk thei dingin Topa'n thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. Hih kum tul manna, sorry, hih kum tul manna sungah pen, hih kum tul manna sungah pen a diakin Israel-te in tu laitak en Messiah Jesu Jehovah cia in laisak a lai phuang in tun Israel pen mi pen numei nulam, nupite nulam hawh bang dan a va pai ziahziah uh ahi ve. Tua va zin ziahziah ei pawl zong kizin kinilh a, a hiang midamte tam zin zaw in Israel mite peuhmah in tu laitakah i Pasian Jesu Messiah pen amah um dek peuhmah lo, um dek lo. A hiang hih kum tul manna pen a diakah Israel-te a diak kibawl hi in ah, hih ni tak ciangin ah, hih gimna lianpi kum thum le lang khit tak ciangin ah, hih laitakah Israel mite in ah Jesu pen Topa ahihna hong kilang ding in ah, amau loh theih lo a sang hamtang ding in ah, amah hih kum tul manna sungah koi lai leitungah hong zang diam cih leh hih kum tul manna Olive mual Jerusalem pen tu laitak kuatapi ah hong nei ding in ah Topa Jesu in ah hih laitaka rapture ei a paito khinte kha, ahi zong hih laitaka pengkul tum laitaka misite khate thokik a, gupna ngahte kha bek thokik ding a, hih laitaka Topa Jesu tawh i mankhawm nading ah hih kum tul manna sungah ei ut le kahto thei ding hi a, Jesu tawh leitungah kum 1000 mangkhawm ding in ah, tuuno le keivom, naupang note le gulgilote lawmta banga om ding, kum 1000 nuamtaka om ding a cihna hih kum tul manna sungah Khristian tampi tak i lametna sungah khuk khempeuh khuk dingin, lei khempeuh in phat ding, Jesu in Topa hi a kici pen tu laitak Jesu in Topa hi kuamah kim in hong cihsak peuhmah lo. Hih lai dongah kuamah hong cihsak lo ding. Ahi hang hih mun santak peuhmah King of King, Lord of Lord a kici, Topate Topa, Pasiante Pasian, Kumpite Kumpi a kici pen mi khempeuh in hih laitakah Jesu pen amah bek thuneipa ding ahih manin ah ei zong vantungah om khin ding hangin ah kha pumpi tawh om ding manin ah hih kum tul manna ah hih lepchiah lengto khin khempeuh zong hiah leitungah thakhat thu a om ding kha pumpi tawh om ih cianga bang a kimu hiam cih leh Topa Jesu a thawhkik khit tak ciang a thawh ma na lamdang tampi a bawl hangin ah a thawhkik khit tak ciang nungzuite in ah Judah mite kihta inn kikhalh khum a Pasian bia hi ven. Inn khempeuh a kikalh khup hanga huih a lut theih nak leh Topa Jesu pen kha pumpi tawh i tai ciang lut in amaute laizang nopna ngah ta vo, nopna ngah ta vo. Tua mah banga hih kha pumpi a kici pen i thulu tawh a kituak kei phial zong Zogamah i unau khat a sih ding ciangin ah na inn sung uh a kihilhna khat om thei hi, i mang sungah om thei hi. Ei zong hih laitaka a site pen Zogamah taitul tampi a kigamlat hang i kha maw kha lo maw kihilhna khat om thei. Tua mah bangin mitphiat kikal kha pumpi a kici pen America gam Zogam cih bang om tuan lo a leitung pen thakhat thu a i utna peuh ah a kiom thei ding ahi ve hi hun ah. Halleluiah. Tua pen kum tul manna hun. Gupna ngahte khempeuh tua a sisate ahi zongin tua hunah a dam laite ahi zongin tua kum tul manna sungah mi khempeuh tu lai-ah Jesu in thunei ni a kumpite kumpi, Topate Topa, Philippi a lian 2 a neu 11 ah, Jesu in Topa hi, khuk khempeuh khuk nin dia lei khempeuh hi kam sungah lei i phezazak lei khempeuh, lei khempeuh in Topa phat dia kici Philippi a lian 2 a neu 11 ah pen hih laitakah tangtung pan dia tu laitakah in i batsatsak hang hiah tun Muslimte, Buddhistte pen Topa hi hong cihsak peuhmah lo. Ahi zong hih laitakah thuneihna a kici langpangpa Satan pen kum 1000 sung sikkhau tawh kihenna kikhesuk ding mun tawh nei lo, mong nei lo kuamthuk sungah kikhia ding ahih manin ah leitungah hih kum tul manna sungah zetna le gitlohna lungsim peuhmah om lo ding, keivom le tuuno, naungek nawinete le gul gilote lawmta banga kikholh nading sungah Jesu in Topa hi, Jesu in Topa hi ci amah bekin thu nei ding in ah tua mun santakah pen Jerusalem ah i office ding, i khuapi ding leitungah om ngeingei thu hi. Halleluiah. Nungzuite a khaktoh tak ciangin ah van a kahtoh ding ciang tua kilato Jesu meigo in tuam na muh mah un khatvei ni tak ciang hih hong kilaktohna Olive mual mah kong siksuk ngei dia thu khatvei kong khen kik kong nei kik eite uh note tawh i mukhawm kik ding lungleng kei un nungzuite uh Galilee mite uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Khai le tuni in ah hih kum tul manna khawng a nop ding dan le maw i masuanna, tapidawte in i masuanna hih kum tul manna sungah tua bang dan in ah a om thute hi. Khai le tuni in ah hih kum hih kham lukhu nam nga ei le nang zong kisai hang ei, hih kham lukhu nam nga pai nuam i hih manin hih sungah kum thum le lang sung 666 Armageddon, tribulation ci a mikangte in gawtna hun a kicih sungah pen Elisa hun lai-a Samaria khuapi Syria galkapte in um ci ven maw, kial luai, nupi nih a ta uh kigawhkhel a an ne, tua a ta uh sa ne ci ven maw. Hih hun sung takah pen kikial lo dingin gal bek tham lo a, leitungah itna le Kha Siangtho kilato mang ahih manin ah itna peuhmah om nawn lo dingin ah mihing sa na leng kiduh zah dongin ah genthei khat a, genthei taka nguntawi khat le khamtawi khat le antang neuno khat kikhek thei zah donga gentheih lai taka hiah gupna ngah lote na thuak ding hi. Ei bel Topa Pasian hih laitakah i dam tu, tu-in i si zong i dam lai zong hih mun san takah Topa Pasian in ah hong paisak lo dingin ah lamen hang ei. Halleluiah. Tua hi ei tuni a lian mahmah gupna thu don lo in na om leh mawhna dan tawh bangci na kipelh thei ding hiam? a lian mahmah gupna thu thudon kul hi. Leitung nate sang a lian mahmah a hun zui a Topa Jesu in hong gupkhiatnate thudon kul hi cihna pen hihte i nawkkhak nuam het loh man hi. Hih laitak pen cikziat huai mahmah in Pasian hehna ahih mah bangin ah, natna ahi zong, gal kidona ahi zong, a tuamtuamte ahi zong tampi tak om a, hell khuk bel hi nai lo, leitung mah hi lai hi. Pawlpi zong om lai, upa zong om lai, sia zong om lai, a leng lote a ding ah hi lai. A hiang ki-itna peuhmah om nawn lo ding hih sungah, ki-itna peuhmah om nawn lo ding. Tate sa na leng kigawh khel hun, kinek khel hun. Elisa kamsang, Elisa hun lai-a tuhun hong tung kik ding hi ci hi. Lai Siangtho in ah maw, genthei lua in ah, a thuak takah a om hi. Tua ahih manin ah hih ciangin ah gen ni, tu-in ah hih kham lukhu nam ngate, kham lukhu nam ngate gen ni le, second phase hong hih leuleu aw le, PowerPoint lam panin tuni in ah i tapidaw nuntakna le i masuan thu biakpiakna i pai tangtang, Sani a i biakpiak ni ahi zong, Nipi ni sial a i pai tangtang Khristiante i masuan thu ahih manin tuni in ah a kiphawksak kik hi hang e. Halleluiah. A tuamtuam a i gente pen a tuamtuam hi in ah, kham lukhu nam nga, mipilte in hih bangin ah na suai in ah, kham lukhu kicite pen hih sang pekin hihte pen mihingte, mipilte soih thei hi in ah, a hiang Pasian taktak hong piak ding kham lukhu nam ngate pen mite soih thei lo, hih zah tampi takin ah thupi zaw ding um ing ei. Halleluiah. I phawk theih nading ah hih bang dan a mipilte hong na soihsak in. Hih lai-ah dikna lukhu ci-in ah, Timote nihna a lian 2 a neu 8 ah, hih pen kua tawh kisai hiam cih leh, Jesu, a Lai Siangtho hong sim nawn kei ning, a munte ap khin hang e. Jesu hong pai kik takpi ding hi. Kei hong la ding hi. A lian mahmah gupna thu ken don ka hih manin, dena bang hi ta, khangnote in picnic pai uh a la sa. Nungta hi Jesu, kei sung nungta hi. Nungta hi Jesu pen, a nungta Jesu, migilote in a thah, sun thum le zan thum lei sungah a om pen, sihna pan tho kik hi. Nungta hi Jesu, Jesu a kawk hi napi-in, kei sung nungta hi cih ciangin ah, kei hong la taktak ding hi. Kei hong la ding in ah lamen ing ci i ngak leh, hih laitakah a ngak zote Jesu hong pai kik takpi ding ci-a amah lamente pen dikna lukhu na ci-in maw, righteousness ci-in ah na at in, dikna lukhu ci-in ah, thumanna lukhu, dikna lukhu. Timote laikhak masa lian 2 a neu 8 ah, dikna lukhu amah hong pai kik ding a, a ngak, amah hong pai kik ding a ngakte khempeuh hong pia ding hi. Halleluiah, halleluiah. Eite nungzuite ngawng kitansakte ahi zongin ah, Pasian nasemte a cikzia thuai a site ahi zongin ah, tute bel ei pawl in ah ngah lo ding in ah, Jesu kei hong la ding, hong pai kik takpi ding hi ci-a ama gupkhiatna thupi sak a i om leh mi khempeuh in ah, ci ni ei, gupna ngah mi khempeuh in hih lai-ah dikna lukhu ngah ding hi hang ei. Halleluiah. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen aw. Kalkhak pang ni laitakah letsong nam nga, kham lukhu nam nga kici in ah, entheihna le gentehna bang Paul ngah le Peter ngah, Johan ngah bang, Johan bang pen Patmos tuikulh ah sathau a kikhia, sikbel pei-a sathau laka kikhia, si zo lo. Ahi hang a meima pawnte pen mangmute in a muhsak tak ciangin ah, te daldal in ah cih bang dan in ah om hi ci. Tua banga thuak mite pen, kham lukhute pen en i ek mahmah nam maw, tua entheihna om lai le pen, vantung pen koici nam maw, a senpi kei nam maw cih pen i leitung khuak in ah, hih a si thei, a muat thei leitung khuak in ngaihsun ahi ve. Tununga Mizo gama kamsang nu in ah aman laibu a suah lah, mi khempeuh pen ka zi ka pasal hi, ka ni hi, ka gang hi, ka ta hi, ka pawlpi hi cih pen i et ciang thakhat thu in Pasian mi khempeuh musak ci. En leitung a i laitak na minu thakhat in hong lo ning ci leng i za pha lo, ken na minu hong lo thei gai pah lo ding ka, i naupangte bang. Ahi hang Pasian thakhat ah hong musak, Pasian khuak tawh, vantung hoihna tawh, Jesu hoihna tawh nisimin kei hong zem, Jesu hoihna tawh zem ahih cianga, a muh tak ciang tunu hi, tupa hi, Paul hi, Peter hi ci ahi zong, ka ni hi, ka gang hi ci ahi zong, thakhat thu ah hong musak pah in ah, tua vantung gam thu ah. Ahi zong kituamna, tuni in ah mipi lak bangah Sia Buai in a gen khat bang maw, America conference ka kah masak lai in ah, Asia gam panin i gam veng India te hong mission lama secretary a hong kiteel tak ciangin ah, kei zong ka lungdampih lua in ah, ka kihopih in ci amau. Ei tu laitak i zin bang lo in, tuma kum 50 lai-a amau conference a kah ciang mi tawm mahmah. India te a va kah tak ciangah amah Kawlgam pana Pu Buai a pai tak ciang gamvengte hi, i Zogamah i lo vengte i nuamtuam dana maw. Gamvengte hi ciang na nuamtuam na kiangtan. Kei zong Asia, Burma pana kei zong a pai ka ciang India ka gamvengpa zong, amah zong hih laitak kihel cin ka lungdampih cih pen leitung khua khai. Hih vantungah hih mun santakah hih kham lukhute hawmna le rapture hun tak ciang mi khempeuh thakhat thu a kithei, ka ni ka gang hi, ka pawlpi, ka zi ka ta hi cih pen thakhat thu a hong theisak theihna om pai. A hiang kituamna om tuan lo, mi khempeuh a nunggual a tu. Van Jerusalem pen bangci bangin ah Johan in ah na gen hiam cih leh Mangmuhna sungah tai 1000 le tai 500 pat lecin ah, Nashville en phei lengin ah tai 600 val ahi ve. Nashville tan nih sanga lam na zawh ah, nisuah lamah tai 1000 le tai 500, nitum lamah east ah, west ah, south ah, north ah, tua tai 1000 le tai 500 pat le kici pen tua sungah om ci ciangah Lai Siangtho siamte in ah bel ei leitung mi pen a lang zong dim lo ding hiam. Tu laitak ah billion 8 hi ve maw? Billion 8 hi. A hiang kisim zo lo vantung mi, a ziahtuat a kithei lo vantung mi tampi takte tawh amah phatkhawm ding ci. Halleluiah. I ngaihsut ciangah maw, neute kipat hang tai 1000 le tai 500 pat le a kici pen leitung mi lian pen tu laitakin, tu laitak lian a lang zong kidim lo ding hi ve, mun khat a om khawm le. Tua ahih manin ah a kisim lo lo vantung mi, van misiang tampi takte tawh eite in amah phat ding a, tua mun santakah om ding a. Tua ahih manin ah hih kham lukhu nam nga a om hangin ah, Peter in ah kham lukhu hih laitakah nungzuite ngah hi a, paisuk leuleu ni ei. Minthanna lukhu ci-in ah, hih pen tuucing pastorte, hoihtaka Pasian deihna banga pawlpi kem thei tuucing mite ngah ding lukhu ci-in ah, tua bangin ah hih laitakah Peter masa a lian 5 a neu 4 sungah minthanna lukhu pen tuucing pastorte ngah ding lukhu in Peter in hih bangin ah na gen hi. Tuni-in ah Topa Pasian hihte khempeuh sungah a kihel in Topa in thupha hong hisak ta hen. Khai le hih lai-ah a kisia thei lo lukhu ci-in ah, Korintu masa a lian 9:25 ah, citak taka khuadam ta leh, haksa ta leh, gilkial ta leh, tai teitei a ma kung ciang hih atna lian a pen kimawlna khat sungah pumpi kisekin, sikan nei-in, discipline nei-in, pumpi bawlungah kimawl nuam khat pen a duh peuh maisuak an ne cih bang hi lo, a duh peuh kilui ne cih bang hi lo-in, exercise la-in, gym pai-in maw, i theih ding a mun tawh kizui-in, a pumpi tua bangah kidek a kisek ahih leh, tuate in ah a kisia thei pak letsong ngah ding in ah, pakkual kipen leh a kisia thei pak ding ah, eite in ahih leh a kisia thei lo lukhu ngah ding in eite i tai hi, ci-in ah Paul in na gen hi. Halleluiah. Citak taka nisa ta leh, guahzu ta leh, gentheihna kibawlsiat in, ma mihaite lamte pawl, tua kei lukhu kang khukhute pawl, theih loh lasa khuang bengbengte pawl, ci phial mah leh ka i theih phak dingin maw, tu sangah thupi zaw mah record na min Pasian kiangah. Citak taka maizum het lo a, citak taka kidemna kung dongah a taite in ah, hih lai-ah a kisia thei lo lukhu ngah ding hi ci-in ah, tua bang danin ah na gen hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen aw. Halleluiah. Tua ciangin ah lina paisuk ni maw, lina pen hih lai hi in ah, hih a mun nih ah na ki-at in Topa Jesu sanggampa James, Jakob a lian 1 a neu 12 na at in, Mangmuhna sungah Johan in na at kik in, Mangmuhna a lian 2 a neu 10 ah nuntakna lukhu na ci-in ah, sih theih lohna lukhu. Tua ahih manin ah tua nuntakna lukhu pen bang hiam cih leh, haksatna tampi tak thuak a, nuntakna lukhu pen Lai Siangtho siamte gen danin bel tua haksatna tampi tak phulkha ngawngtan tawh 666 6 a kihawm ciangin ah, lepchia khit tak ciangin ah, Jesu hanga ken Jesu um lel ing ei, 660 ong letkhan kei ning ei, nong thah le ong that zaw a ci ngamte ngah dih ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi. Topan bel a hawm dan khat om inteh. Tua hun tak ciang bel ngawngtan tawh tua 666 hong lepchia khit tak ciang leitungah itna khempeuh om nawn lo dih. Kha Siangtho nasepna zong om nawn lo dih. Kihehsuahna, thangpaihna le kialna, gal kidona. A hiang pawlpi le tua i paidante a paidan ngei a pai dih ahi ve. I leitunga i thuhilh siamten lepchia khit tak ciangin ah, aw Pasian huhna tawh ko bel kim lai ve ong, ka vengte bel biakinn paipai ven, zan lama gamtat hoih lo ven, mang ve aw, a kici a cih dan a maw, a mangte pen a om laite in ah, a kamsiatna tawh a gamtat uh thuak hi lo dih a om lo hi ven cih dan a, a leitungah bel pawlkhat, pawlpi pai dan a pai veve dih ci ahi ve. Thuneite in pai veve, ei ang ki-itna peuhmah om nawn lo dih, kialna le kidona bek om dih in ah, tua laitaka ka taltang tungah 666 ong letkhan keng ei, ka ban tungah 666 ong letkhan keng ei. Nong thah nop bang nong that zaw cih ciang ngawngtan tawh gupna ngahte a dih in ah, citak takah a ngahte a dih in ah, a thuak zote in nuntakna lukhu a kici pen hih bang dan in ah nuntakna lukhu maw, hiah ngah dih hi ci. Tun a nanung penpen ah maw, Timote, Thessaloni masa a lian 2 a neu 19 ah gualzawhna lukhu ci in ah, hih gualzawhna lukhu a kici pen a diakin ah nungzui 12te bang, Judah Iskariot pa lo maw, Judah Iskariot bel bangmah ngah nawn ken ci in ah, bang ngah lo diam cih leh Topa Jesu mahmah in van a kahtoh ma in, hih Judah Iskariot pen hong behlap ning ei, ka teel ahi hang tua pen kong behlap hi. Ka nungzui dia ka teel ahi hangin ah, a nu sung bang piang kei zaw leh mi hampha dih zaw ci. Jesu in zong gup loh nei le kilawm hi mun san takah. Judah Iskariot pen a hih theih nawn loh tak ciang ama tanga lai aisanna tawh Matthew a kici, Mate i cih pen maw, tua ngitna kiteel kik in, nungzui 12te Topa a haksa pi a thuak a, sihsia le saksih le maltala site a dih in ah gualzawhna lukhu cih pen hih laizangah kikoih in maw, a laizang koih in ah gualzawhna lukhu pen tua bang, lukhu nam ngate pen lei-ah kum 3 le a lang 660 hangin mite genthei in ngawngtanna in zong gal kidona kial nasia lua, tua kial pen a thuak uh ciang bang ci diam cih leh hellpi zong om nai lo ci ni maw. Tua kial sungah a om laitakin haksatna tampi tak phul a a om laitakin ah, leitungah haksatna tampi 660 kum 3 le a lang sungah tu-in thunei a sangin ah leitungah thu a neih laitakin vantungah hih kham lukhu nam nga pen kihawm dih. Halleluiah. Tua pen tuuno mopawi thamansan hun kici. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih laitakah i theih dih in ah, zipipa puan hoih tawh kizemin, monu kizemna suang manpha kici pen lepchia pai dihte pen a siangtho taktak teng Pasian in ah, nungak siangtho ci in ah, note pen Topa Jesu a dih nungak siangtho bang na hi uh, papite aw, papite aw, tangvalte aw, pasal khempeuh nungak siangtho na hi uh ci ei ve. Lai Siangtho mun tampi ah na thei. Halleluiah. Tuate pen a sisate a, a siangtho a, Topa a siangtho a site ahi zong, a dam laitakte ahi zong, tua lepchia hun tak ciangin ah Jesu adingin mo siangtho bangin mopawi tawh Lai Siangtho mun tampi a genteh mah bangin ah a siangtho a a kilato dihte pen tua 666te, tua gimna lianpite nawk kha vet lo a, nawk kha vet lo a, vantungah siangtho hi la, Jesu zi dia tung dihte ate hi hang. Pasian in ah tua lepchia i dam laitak ahi zong, i sih khit ciang ahi zong a kihel ciatin Topan thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. I vekpi in dingto ni maw guai, i vekpi in dingto ni. Tuni in ah hih hun khenna tuamtuamte pen Khristian tampi tak kibang in ah a kibang lo pawlkhat zong om in, ei ang i upna tawh kizui ma kong gen thu hi. Tua ahih manin ah Piancil lian 1 pan a neu 10 peuhmah pen million 5 bang, million 50 bangin ah leitung mipilte in kum na genteh. Abraham pen Khaldean gam Ur khua panin a paikhiat lian a kipan na ciamteh, BC na kici a, Abraham panin ah Topa Jesu pian ciang kum 2000 ci-in ah na kihi hi. Tua pen BC na kici in, a bangci lawmlawm ahi diam, En pen BC a sim tak ciang en pen khat, nih, thum, li, nga i cih pen BC 2000 a kici hi in ah, kum khat a cin ciangin ah 1999 BC. Kum nih a cin tak ciang 1998 cih bangah kiam suksuk, kiam suksuk. Ei khat nih thum, AD tak ciang khat nih thum li nga guk sagih giat kua tul, 10,000 cih bang dan ah a na kisim to thu, tua bang dan in ah leitung thu a pai hi. A hiang Pasian in na khempeuh Peter laikhak sungah Topa in ni khat pen kum 1000 bang hi a, kum 1000 pen Topa in ni khat bang hi hi. Halleluiah. Tua mo siangtho ahi ding in ah nupi pasal a neu a lian, tua lepchia sungah Topa Pasian a kihilh kep ding in ah Topa mai-ah tuni in ah a lian mahmah gupna thu don ni hi hang. Halleluiah. Tuni in i sumpi piakte, i kikhopte, i goal taktak pen tuni in Khristiante in rapture tu hi. Tua mun san takah Topa kiangah hih leitung bangbang i gen hangin ah hoih dih zui no in gengen in ah, i Pu Donald Trump bang ei zong tampi takin a kivo hi. Khristian tampi takin hoih zaw maw, hoih zaw tuan khol lo. Lai Siangtho a hoih leh pen, Lai Siangtho pen, hih Lai Siangtho pen zuau Lai Siangtho hi ei, zazahuan hi ei, tam ahi ei, history hi ei, cih dih lel lai ve. Leitung pen numei nau suak ding, nupite na din kawm un, na nau suah dih uh ciangin ah na gim dih uh, na masuan uh na en uh ahi ve. Hih leitung in nau suak gimna thuak dih bang gimna man uh in a paipai, a paipai hi ci ahi ve. Tua sungah gupna thu i thupisak dih thupi hi. Leitung mipil misiamte in bangbang a gen hang leitung in pen hoih lam kilem lam manawh lo dih a, sia cikcik, sia cikcik dih, kial cikcik, kido cikcik dih, kisia semsem dih. Luka a lian 18 ah a tangtawpna lamah Tapa hong kum tak ciang leitungah upna mu diam ci hi lai tak a bel khasiat huai ngaungau ei guai. Luka lian 18 sungah na sim leu cin, tua Tapa kici pen hong pai tak ciangin ah leitungah upna mu diam ci ta zen hi. Tuni in ah hihte sungah kihilh loh nen Topa'n thupha hong hisak ta hen. Hong pai vo, praise and worship te la sa khawm lai ni. Lam tawntungah kei hong tonpih hi, nungta hi, ma laitak pana kum 2000 lai-a si Jesu kei sung nungta hi. Halleluiah. Hua laitaka tanglai peka a si, kum 2000 lai a si nungta hi, Jesu kei sung nungta hi ci-a en i lakah i nuntakpih ding Topa'n a thakin ah a lian mahmah gupna thu a don thei ding thupha hong hisak ta hen aw. Halleluiah. Ama lamen ah a ngakte khempeuh in tua lukhu, kham lukhu a ngah kimtate, thu um mite hi hang e. Halleluiah. Lam tawntungah kei hong tonpih hi, hong lia hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lianbel hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Van sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh gomtung a vangliatna tawh kiding Jesu lianbel ta hen. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawnkhalna hangin hau zo, kiautau ngei nawn lo. Kei teng cingkin Jesu hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Van sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh gomtung a vangliatna tawh kidim Jesu lian. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawnkhalna hangin hau zo, kiautau ngei nawn lo. Kei teng cingkin Jesu hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei zong nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu nungta hi, Jesu kei zong nungta hi. Nungta hi, Jesu kei zong nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. Pai ngai maw, i vak mai-ah maw, pai khawm ni, thungetna nei khawm ni, bangbang ahi zong. Nungak siangtho banga Topa Jesu pengkul hong hih tak ciangin a siangtho takah 660 kum thum le lang gim hihna lut lo a mo, a zipipa mopawi-ah kham lukhu nam ngate kihawmna, thaman hawmnate a lut thei tek ding. I tate thupha pia in, na pasal thupha pia in, na zi thupha pia ta in. Tu laitakin i sia phial zong a na nunglam a hoihte hoih zaw hi, thumong a hoihte hoih zaw hi. Thuhilhsia lai pan a kipatna sangin a tawpna hoih hoih zaw hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in i Pasian kiangah a lian mahmah tuni a i thubul phuh i mu thu ah a lian mahmah gupna thu don loin om lecin mawhna dan tawh bangcin na kipelh thei ding hiam ci tuni in i Khristian upna, i tapidaw upna bangbang ahi zong hih vantung thu bek mah hi sanggamte aw. Hih vantung thu bek mah i thumong ahi. Leitungah Pasian um lote ei sang zong pil zaw, kha tung zong kah masa zaw inte. Million na, trillion na om zaw mah inte. Ahi zong leitung nate peuhmah kiteh thei lo hih vantung tawntung tawntung i Pasian khamkhuapi. Halleluiah. Tua sungah tuni-in ah paikhawm thei tek ding a lian mahmah gupna thupi sak ahih leh tuni-in Topa ama mo siangthote hi ding. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in thu ngen ni, na kiang uate na deihsakte hong kilawng unla, a lian mahmah gupna thu tuni-in na tanu sungah, na tapa sungah Topa mo siangtho hi ding. Pasalte hong pa Jesu adingin mo siangtho. Halleluiah. Nupi a teek ni dekte hong Jesu adingin mo siangtho. Naungekte hong Jesu adingin mo siangtho. Halleluiah. Tua rapture a pauan thei kim ciat in thu kingetsak ding. Halleluiah. Topa lungdam ung ei, Topa Pasian aw. Halleluiah. Na tanu tuni-in Jesu min tawh nangma mo siangtho hi ta hen aw Jesu. Na tapa Topa Pasian aw, Jesu min tawh mo siangtho hi ta hen aw. Halleluiah. Na tapa Topa Jesu adingin mo siangtho hi ta hen aw. Halleluiah. Na tapa Jesu adingin mo siangtho hi ta hen aw. Na tapa Jesu adingin mo siangtho hi ta hen aw. Tuni a hong kikhawm mi khempeuh, ka pawlpi mi khempeuh Topa nangma adingin pengkul nong tun tak ciang mitphiat kal sungin Topa pum thak ning kha pumpi tawh mo siangtho hi dingin hong hisak o Topa. Leitung hauhnate in Topa Pasian aw, bangmah Topa Pasian aw, hihte sukha thei lo, minthannate in sukha thei lo hi. Hong kikhawm thei lo ka pawlpi member khempeuh hong Topa, nangma pengkul mei tungah Topa, vanmangpa kikona aw lianpi tawh nong kiko tak ciangin ka pawlpi member khempeuh mo siangtho dingin hong hisak ta in. Nangmah hong pai kik ding, nangmah ngaka latmente in ah kham lukhu ngah ding nangman nong ciam mah bangin Topa, nangmah ngaka lamente hong hisak ta in Topa Pasian aw. Ka kha uh le nangmah kizopna Topa Pasian, na langpangpa Satan hong guksak loin Topa Pasian aw, nangma kham khuapi dongah Topa aw. Halleluiah. Kum tul manna leitungah Topa Pasian aw, nangmah tawh mangkhawm dia Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Vanglian Pasian, nangmah tawh lungdam thu kong ko uh hi. Nuam ung Topa, a lian mahmah gupna thu don loin om leng mawhna dan tawh bangcin kipelh thei ding hiam cin Topa nangma kammal sung ka simna om mah bangin tunin hih mawhna dante a sukha lo dingin nangma mo siangthote hong hisak ta in. Halleluiah. Nangma nopna ka sung uah tanglai tuma kum 2000 lai a si Jesu ka Pasian aw, nangmah mimal nuntakna ka sung uah nangmah a thakin hong nungta kik ta in. Eite hong it a sisan mantam tawh Kalvari mual tungah hong leipa Pasian kiang pan itna thupha, Kha Siangtho hong piak lungnopna thupha tuni a hong kikhawm khempeuh le pawlpi mite mun tuam gam tuam a omte khempeuh tungah ama mo siangtho thupha tu le tawntung om den tawntung ta hen. Amen.